Mwacho muligererio Gusii Voice abantu bamintombi amole. Thank you so much just bali bagenda tonyo utubwat. Thank you so much for those who are subscribing. Eko bakrambi amono singing show. Actually you subscribed boni gatoligere 6,000 subscribers. I'm thinking now ikremambi na bakonyo nga tuikire 6,000 subscribers because you are going to subscribe tonight. And by the way, as bali mo subscribe, thumbs up as always. Bali mo tara subscribe by the way boni gatigango da by minute subscribe please. I need your subscription singing show. Without you tindi konyora power chinguru chego twara abantu abanga. I need you to be one of my people eliye kartokolete megano kwa bana hayo mutanga ni konyore notification. Thank you so much just bali bagenda to subscribe na boy go bali bagenda to watch our stories entonge ngo boli ekemo. What are your reviews on what we do? Story chitu ngakimo chirora nkeke gamo iwe tomente ase story chitu chirito nkeke tutali gukora buya gose to kora buya. Just tell us, you know, you can always tell us what we do good and you can always rectify us, but be positive. Tigakoba so much negative weka rukuru noye amarekebisho because we are all human. Nebi ndebia karatoko bikora beyond speed, we do it but for the interest of the community. We have nothing personal, we just do it asengencho yago moligereri asengencho rale ntotolega iga twakoretera mangana iga se emetandao bintu mbiribiri gusibi gokorwa mutamanye tipone kartu achire binyoroime toko baletera story chiga eko baraisi no kumanya. So it's a service to the community and that is why we are here to make sure nga mwanyore chi video chiga senchira yo wikirana bono mugano noroba chinsemo chia boge kairungu mongino yo mosirete mongino ye garasira bakabanga bakamatanga bachikomoi korwaralia kurumocheri family kabanga byeli tukulia Jumatano litukulia Alhamisi musafara litukulia Ijumaa matanga egaro yacho ikali tukulia Alhamisi Jumatano butuko mugaka bwenkelia agoraki akabura kuru muchioe kerabura kuru muchioe omwana bu mugako iga nkweresa alenga tato mwabona bugete saa 10 chia butuko ekera ko bugete saa 10 chia butuko enda akamutura ekera mutura agacha akamutenga mwana na baisike baemba lenge nyumba guno bara ire akabulinga ki ngakimoroche ngimo ibangete mochi gukwana samatanga speech chenu ngakijire kulingana na statement y'abantu bakuru nabo igo akatebanga ya lende omuse bunanje ebibande bya nebi ebari permit ya mama mineye mambi no mugonya gutanga nanje ngorunde maya kwanza kurumega tata na batoro ani na baro chikeni no muntu utari buye igo kwate stress nabawika asahari okonyora ringerereti okubuli nekinyangiye kogenda naki murubiri nyakiere lokomo remito komote ya tati mirubiri mbugere nyangi ya mama ngo yarere bi wika makatare 27 yike mambi nali achitaka ntura akenda gatura mu murominto anyatete kwanda gutura mu muromo abonga mukani singejo saa 10 yaringe ando botere nimbura yatwete Jumatano eyubono botuko bogokera Alhamisi Jumatano botuko saa 10 yono kanya ya soira Alhamisi kenga ali ngamote ya eti amwakire simi mugambe nere bakagamba n'isimu jimune njana araire achitaka ntura kuri nyumba mwane inari na bogete tinjiti kwira na nyumba kosikanya kono saa 10 ibwaki ande singenje mirobinere yarenge town ya tikarete ekazi ni yane twaringe kubwatirana ko korosi yoro chia mama alafu nantetingire pario pamiti ne kipande kya tata na mama inda ndanya kwaka ne pili ya mocha tata ka kuruga iga wenda bike sei esini nacha omubera yego tosoke nkia kwete litukelio epario pamiti ne kipande kiae ne kya mama nkia gote bikira kwa to atatebetinga abana bana jinina na tikire mu make nyangi ya mama ya erire bwi ndo amanyete basingo genda arenge kozo to amanyete tata no arenge kobera bakenyangi ya mama ya erire singejo konyoro bongo bwae bwarasire ndo to amanyete ngobera arenge akanyama akamanya gosweru mwakarara tinje tikwira na nyumba korara
ngagenda kanyona esimu yani esire kwa rumuriro ngoye chacha kanyebeka omuriro nari bwakire saa 12 iga nari ng'ete nyomba ngorora gasoka gochisiko ngaira rende nisiko goikairane nabwate birengereri binde ng'a nabwate ase nkogenda ng'aki address chinto kicho ting'eti korora buya ase eng'encho nabwate shughuli mono enyo namanyete noakobera aibange aigera achikwa mama agasoka lakini rende ekero kakeigo ari mborete abana baminto ng'aibona tata agenda gochi koruga abo bakanteimba manyete bakaima isiko minto ata socks echi nara tata nangorigia arenge socks lakini anteine rochi kachete korwa abo ngaira maybe ochire mwamumura oyo mwabo bono nchibora tincheti korengereri binde bing'ao gwetaniga abo mwisike nere ngoteba are ng'a namuroche naroche ise saa 12 butarakia kurwagu ondethe yo muroche tatu minto nabogete mapema agatutura keratutura igatuboretie ng'a nkitogochigokwana igoro ya mata ase yani ngwana kitogochigokwana ase matanka mama ensangapi irikoinerekea 5 tukamukani tukamutebia ntu abwate ngwana ende tukamutebia omonto twatigerete echukumu echi ngwana nanko momura omwabo tata tukamutebia nonya nere kerabitereria akwana tukamutebia ere takwana kende lakini kerabitereria akwana akera abasani ba mama abageni ba mama n'abageni baye n'abageni baito mbuya mono so tukamukani tukamutebia ntu ngwana nchikayo omonto oratenenere chingwana nango nane nere ochokwana kwa niaba ya family so aywo akaera tukamutebia tata ira norare tata akairana akarara kerarara akeigo naende agasoka kerasoka aende akairana nyomba akaenda korara nti bono tukaboka turiamuka around 6 to 6:30 hapo tukagenda rocha nari tuchiete kabere tukairana tukanyora taiyo twatema kumurigi ntumonyorete ba proceed koleta omobere chiango nchiabakaneti morete omobere ase eng'encho mamu mino tarakora ki tagoeni goisa taiyo barabwo rende baka proceed baka imagine ng'a tata omwabo ngochare maybe ai bachete ase eng'encho ya stress maybe ngochare baadaye esimi yachete andete yachete karatang'anera abo abanene bateba omobere tokonyarekana kogenda tata ataratoka lakini rende ase eng'encho konyora naende bwairi na omobere konyora osokiwu togasinywa ase tokonyoirani nkabakanire lakini nomwasokia bakanire lakini omobere konyora osoki nari bono twamoete tiga toche rende gose tata nairane tata tachiete koirana maswali abire amange sana anyway mobere gokoretu Friday yani Thursday kogoiki kusambiri chiapo tuko imagine sambiri chiapo tuko abantu bagatenga yanto gotwara matanga mugaka monyene nka ataiyo mugaka monyene nka ataiyo matanga tari kogendera baibo bagaka bekenyoro bagakana mobere ukaira ni gumochere orenge Krista Marian ukaira ni guhema korwasongo bono omobere gochete gocha egero twarura twamanyire ng'a bono omobere tori gocha tukagenda nchenganda bono rogo nakero omonto akagenda tomanyete ng'a estori eye yasiekwa ing'ana riro bono okorigia omogaka ing'ana riro bono okorigia omogaka ase agakare matanga akubire matanga twanyakubire nonya ekeri eke twagorosiga gigatenena tugatiga kere egento gikaba pending twateba bono tiga omogaka acha aratoka cheng'anda bwane korara bono botuko ntaraika bwane chire saa 2 nkaigu chioni ngobuga ng'aki chioni rende chikare kobuga koroma ata ashieye ng'aki yabugie kwerende chioni buna eria egwata omobere mate ng'anyora bono ebikoro biasoire seitoma nkominyoka korora ari ngocha ngoika nganywa omanyete omobere oikire nsika bono ngasinya komanya ng'a rende communication eye tware gokora na bari twate bagaka twabaikaransiri bakanire ng'a eke bono gegotenena naende ng'aki omobere oche korwa abo omanyete bono nenche estori yane ekaerera abwo ekiara
kurwa buke igunje bono stokirite omugako yachatoke ejumamosi yaye basiriti obugima bwayo roche mogana wimwanya rore story mwachirorire roche ekarona ko boli bakoeresa ng'a enchera renge akarocha akunaga kenga akoira nono mwana anda aterekereire enchera getiga sabato tukaimoka inche no muigonde nara tukaenda keroka choche kinyagitari nekimocha ligari gusena roche kainoro wana kere tuikire keroka nari ngwakirwe simi ngoteunga yaya mumurumi no tokire roche nkuboringa nekene ngabantu bamanyokire tideka ngwakera omurisho yomo kaonte inga nekene no tuli rocha mumurumi no ari roche ikotogache tukanyono ari orarende no mu chief assistant chief okanyoroikire ikagera rende bagaki sim police bagacha bakarushi mu birororo bakayoira keroka agwese bono atogete terigucha yokora no mutaro monta agete kegere asegaria abekemete arime igo mache taringi mangi macha make none kere twamanyorete tarimeretime aya kurimira nabo murigereretie nseme yamo ari buya tukumurigereria watanga oyonyarebe postmortem yakoretwe itukuria juma tatu kero yakuru mwakuria egatoke kananga akire yeah he was hit by a blunt object eboli yango mwana minta aya na inche eboli yango ngakie kunyarika no mugaka oibangete ochikoyo monginoe itukuria aramisi botuko juma tano aboke saa 10 jabotuko kera aboka saa 10 jabotuko arangiria abana bae abatenga ki inje imbwata stress lakini rende ngakimo ibangete speech mumoji gukwana akamako mwana oyo mumura ebande biaye pake bare pamiti ngeranya gutangana busongo ngo chale amaye kubura maswali nara abantu baganya kumboli magnite mugakoiga oroje mara batebanga abande bali gotebanga orokanira sigete mundu naganya kumboli magnite maswali ya Bono tima ya na inche ntebia ngo se comment section nkiurocha about this story yo mugakoyo ngakiurocha mugako yashirite because ya nyali ya toge kandeke enenga ta rocha ali airiro akire akairo ngurocha ole kuito mugaka ngurocha ole kumugaka iswali bate to ba baguziba baja koiboli ngurocha ole kwako mugako yiga amoire baka liro chachi yakumubeko ngakiarwete iskoga iga ondata morochi paka gacha koiru pakaria mwako na bolite no molebi bagate ha no morisia wakonda gutarane buku baka mugondo igatali konyumaru yagotwara segi mwako nde miaka yarachire gaki mwako rio yunga yungire ta konyara segi abuna bagonya gote baka murumu abuna virus I really don't know ya tana konywa tuyanda tana konywa tatiarende singin choborwaire wo mongino aye naende no korara kwaye umaite nabora abe depressed akira kinirende buyarenge naende no reason yaye actually yare 100% igotinka tebanga iya igeta segete igatoka nga amekuwa na akiri pungwani hapana bono na ente tonte imotekereri onenga ayenga yurochi gurukia penalty guru mugako nande ngori goito mugako iga kulingana statement kwa bere gokoigwa semitana nande ritukuria Friday amatanga na lyago cha gukorekana ya bonsi bono bakoenigwa omongina no mugaka at the same day ritukuria Friday mambiende igo bona amatanga gukorekana ritukerimo lakini ekero bago ikasense moyo koenia bakoenia mugaka senyombe nene baeni omongina senyombenke mongina yo monene na ari moyo lakini okora batiganete ake akaragenda lakini nko naigwete ngorigirigu ngochare ache kwa ni mugakoe aina ramangana tokora for the community. We need to know what is happening in our communities, and I thank you people because you watch our stories ina bantabaya. Subscribe abange moko watch by the analytics chana chikongorokinga. Most of my viewers, they watch my videos without subscribing. Ngi ntalikubago kinabo konyaranga gentongere mark na ntalikokora monte binkole elimo subscribe ntete community y'abantu bane ebaba tabange kigma megane menge to chikopata okora sama tukago chikoche megane menge to chikokora ono megane rengo chikobaleta go chibosyo. You can also suggest which kind of stories do you want to hear korwa se channel ya Gusii Voice. Thank you so much. Inche ngobaganiria imarwa bagosema mbingi gusumuga sumu yando nsye soko watch video ya nekorwa
yabo kundikira SMS nandi by the ngora to live stream videos ngoshi utora matanga ngoshi utore chinyangi ngokora tole mangana igonsi pia video coverage nabo kundikira SMS ekarubwa ta matanga on the mark itiga ki tiga support ya so endo bwa ta matanga iga okora live coverage rates chito nchirimbe iga uno mo support na into kende nolio te go support iga stock kora singinchio yemereme to konya gweta se ase binyoro if you want to support us in fuel na bogo tuma kende kia gocha sena mbeyo goroga go sese na mbere screen na mambo itakuwa vizuri zaidi. Timbo atimange kurwa seoro gongorwa gusi kisi count na Nyamira. Timbo atikende comment extra aandikire anda mangana mayako babi yake manchema kana itinkorokwa gusi voice. Eliogi dio mugusi.